Ирон дамгъӕ уемӕ. Ирон дамгъӕ немӕ. Алӕвӕр а. Цӕуӕм дӕумӕ. Оцыдыстӕм. Табун курс. Гыцъыма фалдӕр ахиз. Бирӕ нӕ, бирӕ нӕ, бирӕ нӕ, бирӕ нӕ. Ирон лӕгыл дӕхи нымайыс? Иронау дзурыс? Хетӕгкаты Къостайы зоныс? Кӕцы азы райгуырди? 1859 азы райгуырди. Дзӕбӕх у. Сӕрмагӕнӕг лӕппутӕ тагъд кӕнынц лӕппутӕ куыстмӕ. Чызг та абон хорз. Театрмӕ цӕуын байдӕут? Нӕ. Ничи цӕуы театрмӕ? Цӕмӕн нӕ цӕуы театрмӕ? Театр хорз у. Ой, фӕлӕ возможности не бывает. Мӕ скъолайы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнут ӕнхъӕлдӕн. Ой. Брытъиаты Елбыздыхъойы зонут? Я географию ахуыр кодтон. География? Ой, география. Фӕлӕ география, география. Город Цхинвал и все такое, нӕ? Мофта дарддӕр, город Цхинвал, мофта дарддӕр. Мӕ мын йӕ биография дӕ бон цы у зӕгъын? Брытъиаты Елбыздыхъо у фыд, нымад сӕ фыццаг драматургыл. Фыццаг ирон драматургыл. Сылгоймӕгтӕй та фыццаг ирон драматург уыдис Кочысаты Роза. Нӕ, ферох уыдзӕни? Нӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй театрмӕ цӕуын райдайид, ӕмӕ театр у хорз, ӕгъдау ӕвдисы, культурон, культура ӕвдисы, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕм цӕуат ӕмӕ уӕ удтӕ хъӕзныгдӕр кӕной. Цӕудзыстут та? Кӕннӕ, хорз. Ӕмӕ да дзы усгур Гоциан тагъд премьерӕ уыдзӕн, ӕмӕ иу ӕм ӕрбацыд ӕмӕ йӕм бакӕсут. Хорз. Дзӕбӕх ут. Аха. Ныр мах та цӕуӕм дарддӕр. Мах нӕ фӕлӕ ӕз кӕимӕ дзурын нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн, сырродӕн Филипп мын нӕ фаг кӕны. Мин бол кӕдӕмдӕр ацыди, цыма. Абон хорз систа фыццаг хатт уӕвынӕн, мӕ кӕй зӕгъын ӕй федтон, театры раз бадут, мӕ йӕ зондзыстут, театр дӕр кӕй ном хӕссы. Ой, зонӕм. Хетӕгкаты Къостайы ном. Зыдта йӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн. Ма мын зӕгъут, ирон актертӕ кӕйтӕ зонут? Бибылты Сосланы, Пӕрӕстаты Димайы, Мамиев Грия. Афтӕ бирӕ кӕйдӕрты зонӕм. Сейчас схуыдтой? Кокоева Диана из молодых. Кокоева Диана. Бекоева. Ага, тынг хорз, стыр бузныг уын. Мах та дарддӕр цӕуӕм. Оператор ваттоден дӕхи ку фӕрсикком. Исты зӕгъой Теодоры тыххӕй. Ницы зӕгъдзынӕ? Исты зӕгъцӕй. Ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътой, ӕмӕ дӕм хӕдзармӕ тагъд кӕнын. Фарн уӕ бадты. Уӕ бон хорз уӕдӕ. Ды мын ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, мӕ хӕдзармӕ тагъд кӕныс. Мӕ хӕдзары дӕ. Дӕ пълантӕ фӕивтой. Мама цӕмӕ цӕуыс? Камерӕ тыхсгӕ кӕныс камерӕ? Ма тыхс камерӕ цӕй. Дӕ фӕстӕ цы лӕууы, цы у? Театр. Театр. Искуы дзырдта? Ма цы спектакльмӕ кастӕ? Выпускӕ джеттан. Выпускӕ дарддӕр дзы никуы уыдтӕ. О, уый ӕвзӕр у. Мӕ театры актертӕ искӕй зоныс? Да. Мӕн? О, бонӕй фӕстӕмӕ театры актерты хайад къордмӕ дӕр бахуыстӕн. Театры нӕ кусын, кӕцӕй кӕдӕм дзы кусын, ӕз театр, ӕз театр ахуыр кӕнын. Ӕз нӕма актер нӕ дӕн. Фӕлӕ уыдзынӕн. Брытъиаты Елбыздыхъойы зоныс? Никӕй фехъуыстай скъолайы? Фехъуыстон. Брытъиаты Елбыздыхъо у ирон драматург, фыццаг ирон драматург. Брытъиаты Елбыздыхъо, макуы дӕ ферох уӕд. Ацы хорз чызг цыдӕртӕ фыссы мӕ цымӕ цы фыссыс? Русский. Мӕ дзы цы фыссыс русскийӕ? Упражнение. Втаввахса, ма цы фыссыс? Мӕ цы упражнение фыссыс? Ой, куыд зӕгъон номер? Я нӕма цы ма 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 цы чиныг у? Кӕд гӕнӕн ис адӕм йӕ цъармонӕн равдис. Русский язык. Пропаганда русского языка. Розенталь. Очень умная книжка. Ма ирон ӕвзагӕй та цытӕ фыссын байдас? Цӕмӕн нӕ дӕм ис ирон ӕвзагы чиныг? Мама, что такая два просто. Ма омӕй цы цӕттӕ кӕныс? Репетитормӕ цӕуыс? Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр дард фӕсарӕнтӕм университетмӕ хъавыс постпад кӕнынмӕ? Ам. Ам? Ирон фысджытӕй кӕй зоныс? Нӕй, нӕй гӕнӕн. Къостайы. Къостайы. Секъайы. Елбыздыхъойы. Елбыздыхъойы. Елбыздыхъо Ирыстонӕн цы сарӕзта? Хид, этот, нӕ сарӕзта, спроектировать кодта. Цы? Туннель. Елбыздыхъо, уый Елбыздыхъо нӕу. Уый афтӕ рагӕй нӕ уыдис, уыди, уый уыди 1907-ӕй 1909 азты онг. Фыццаг геноцид куы уыдис, уӕд Гаглойты Рутейн ахуын кодта фӕндаг. Ӕмӕ ма мӕм Елбыздыхъомӕ раздӕхӕм. Елбыздыхъо хорзӕй цы сарӕзта, уымӕн не сдзуапп кодтай. Нӕ нӕ зонын. Цӕй, а? Нӕ зонын. Куырдабонӕй, фӕлӕ де мбал лӕппуйӕн куы дзырдту. Ма увлекательно вот сюда сочетала. Тынг цымыдисон фыст кӕныс ӕмӕ дӕ мӕмӕ не вдӕлди, нӕ, мӕ ныхӕстӕм. Уый тынг хорз у, дӕ куыстмӕ афтӕ лӕмбынӕгӕй кӕй ӕркаста, фӕлӕ мӕм Елбыздыхъо ирон драматургтӕй сӕ фыццаг у. Мӕ мама хай кӕны уадзи, мӕ бон дзы нал у. Раздӕхӕм фӕстӕмӕ, Къостай кой дӕр ма мын скодтай, Хетӕгкаты Къоста кӕцы азы райгуырди? 15 октябрь зонын, Понягодная зонын. 15 октябрь. Ау. Год аз. Мин. Тӕлмац кӕнын райдыдтам. Мин. Сӕдӕ. Фӕндзай. Фарастӕм аз. Кӕсут, дыууӕйӕ иумӕ тыхыстӕм. Адӕм кӕрӕдзимӕ иу кӕрӕдзимӕ иумӕ куы цӕуӕм, иумӕ, уӕд уыдыстӕм тыхджындӕр. Ой, бынтон раст. Мама мын иу цыдӕр дӕр зӕгъ ноджы. Мӕлгӕ та кӕцы аз акодта Къоста? Кӕцы азы амардис Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста? Ха? 1906 год, 1 апрель. Иронау дӕр ма мын ӕй зӕгъ. 1990 1906 азы. Тынг хорз. Бахъуыды кодтай, нӕ? Адӕн ӕй нӕ хъуаджы нӕ дзырдтон, фӕлӕ уым ӕрдӕбон. Къостайӕн йӕ фыды ном куыд уыди, зоныс ӕй? Леон. Ахъуыды ма кӕн. Диссӕгтӕ базыдтам. Стыр бузныг дын. Дӕ рӕстӕгӕй мын хой кӕй авӕрдтай. Дзӕбӕх ут. Алӕвӕрд ӕ йӕ куыст кӕны дарддӕр. Иу адӕм иннӕ адӕмӕй сӕйраджыдӕр хицӕн кӕнынц се взаг, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ культурӕ. Мах, ирон адӕмӕн та, ацы дыууӕ стыр хӕзна дӕр тынг хъӕздыг ӕмӕ размӕ цыдысты. Ирон этикеты тыххӕй зынгӕ уырыссаг ахуыргонд Всеволод Миллер фыста, зӕгъгӕ, Европӕйы сыгъзӕрин галуанты цы ӕгъдау нӕй фенӕн, уый фендзынӕ ирон мӕгуыр адӕмы хӕдзӕртты. Бынтон аудаг ахаста ирон адӕмӕн се взагмӕ уыд. Гӕнӕн ис ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕмӕн сӕ рӕдыдтытӕй бирӕ цыдӕртӕ фӕбарстаиккой. Зӕгъгӕ, не гъдау нын нӕ зоны ӕмӕ йӕ рӕдыд ӕнӕнхъӕлӕджы уыд. Фӕлӕ сын исчи сӕхи ӕвзагыл исты карз ныхас куы загътаид, уӕд ӕй сӕхицӕн нымадтой карз ӕфхӕрдыл. Мадӕлон ӕвзагыл фехъусгӕ дзырдтӕ сӕ зӕрдӕмӕ арф истой. Ныр дӕр афтӕ у. Адӕймаг ӕцӕгӕлон бӕстыл куы уа ӕмӕ ирон дзырд куы фехъуса, уӕд цыфӕнды нӕвдӕлон уа, уӕддӕр ӕрлӕудзӕн ӕмӕ йӕ цӕстӕй агурдзӕн, чи у, зӕгъгӕ. Ирон драмон театры худругӕй куыд чи дӕ баурӕдта уыцы бынаты? Мӕн чи баурӕдта? Министр. Мӕ зӕрдӕ куыд кусыс, кӕд ирон ӕвзаг нӕ зоныс, уӕд? Афтӕ зоныс, ӕмӕ дӕ зонын йӕ зонын. Аха, тынг хорз. Адӕмӕн цалдӕр ныхасы стӕлмац кӕндзынӕ. Табуафсы. Арбуз куыд у? Харбыз. Тынг хорз, попугай. Ӕрцахстон дӕ, Тамерлан Ефимович. Куыд у? Тути. Очень хорошо. Партуй та цы у, зоныс ӕй? Уе. Цы у? Спичка. Филипп ды мӕнӕн афтӕ нӕ загътай, мӕ зажигалкау. Ну, цӕмӕ фӕсайдтай? Цымӕ бафӕрсӕм, Филипп? Мастерство нӕм пят нывӕрдзынӕ? Нӕ. Зона одного. Машинӕтӕ. Мӕ зонов иронау. Хӕдтулгӕ. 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 Автодавы кӕнӕн. Цыма йын зӕгъӕм. Иронау уӕдӕй хъуамӕ фӕрсӕн уырыссагау иумӕ иронау фӕлидзин. 5 минуты бӕрц ма нын ис. Алыгъдыстӕм ардыгӕй. Абон хорз. Фӕнды нӕ базонын, машинӕ зонут иронау куыд у? Попугайтӕ. Дзӕбӕх ут. О! Рост у. Куыд дӕм кӕсын, хистӕр, афтӕ иронау дӕ хорз зоныс. Ома дӕ хӕдтулгӕ куы базыдтай. Хӕдтулгӕ базыдтай, иронау куыд у, ӕмӕ ма дӕ иу цыдӕр бафӕрсын. Попугайтӕ. Попугай нӕ. Чызджытӕ, абон хорз. Уӕ хуызыл дзы театры тыххӕй цыфӕнды дӕр кӕй зонут. Театры тыххӕй цы зонут? Кӕй ном хӕссы уый дӕр? Кӕй кӕй ном хӕссы? Зӕгъон уын ӕй сусӕгӕй. Къостайы ном. Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы ном хӕссы нӕ театр. Мӕ Къостайы тыххӕй цы зонут уӕхӕдӕг? Нӕ. Уый исты ӕмдзӕвгӕтӕ зоныс? Мотарс нанайсы, нанайсы, мотарс. Нӕхӕдӕг аныхас кӕн. Нанайсы, уый хуыз аразы. Хорз, стыр бузныг, ахъуыды-иу кӕнут, мӕ та стыр бацӕудзынӕн. Ӕрмӕст имализут. Искуыдӕм исхуизды бӕласмӕ, ма цӕмӕй модзынӕн. Кӕнӕ додӕм тыхсынц. Ма бастын куысто зогътой тирундомгъӕн уымӕй ма фӕзӕгъсын, фӕлӕ стон зӕгъдзынӕн нӕ театры тыххӕй або фӕрсынӕн. Театры цур бадут. Дзӕбӕх, хъазут уӕхицӕн. Ма ма мын ӕй зӕгъут, нӕ театр кӕй номыл у? Хетӕгкаты Къостайы номыл. Иттӕг раст. Ма исты пьесӕтӕм дзы кастӕ дӕхӕдӕг уымӕ спектакльтӕм? Къостайӕн Симды концерты дӕр уыдтӕн. Сымыдӕртӕм, сымыдӕртӕм ой Къоста фӕцынол хъуыды кӕнын. Актертӕй дзы искӕй зоныс? Гри Мамиев. Гриша Мамиев. Дӕр никӕй. Гриша Мамиев. Цӕй, Филипп, цалынмӕ дзы адӕм нӕй, уӕд уал нӕхӕдӕг иу ӕмдзӕвгӕ куы бакӕсиккам. Ма бакӕсӕм, кӕннод адӕм иуылдӕр гъӕлынц уымӕ, сӕ нӕхӕдӕг фӕрсӕм цӕмӕйдӕрты, мӕ нӕхӕдӕг та ницы зонӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста у нӕ сӕйраг темӕ ӕмӕ дзы иу ӕмдзӕвгӕ куы бакӕсиккам. Цы дӕ фӕнды? Гыццыл фӕлӕу, лӕппутӕ, байхъусут мӕнӕ, ме рынтӕ сымах, мӕ нын ӕй стӕй зӕгъут, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕви нӕ? Хорз? Дзурӕм ӕй. Ӕдӕ райдыдтам балцы зарӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Цӕй, ма ацыдтӕн ӕз инӕгӕй. Дзӕбӕх. Уый ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ у. Охо, куыннӕ уый нӕ у. Ардӕм ма рауай. Уый у. Ой, Мӕ ма. дӕр абон афтӕ куы загътай, мӕ ницы зоныс. Уӕд зоныс, куыд бакӕнӕм, уӕдӕй ӕри ӕртӕйӕ бакӕсӕм не ртӕ. Фыццаг Вадим зӕгъдзӕн, стӕй ӕз, мӕ стӕй та дӕ. Фӕнды дӕ? Ӕви фыццаг дӕ райдайай? Райдыдтам. Цӕйут, ӕфсымӕртӕ, радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг, цомут ӕнгомӕй. Рӕстдзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг. Эмордзӕм магуса, фесӕф нӕвӕндаг. Стыр бузныг дын. Немӕ, о, немӕ цом ды дӕр. Адӕм Ног кусӕг ссардтам. Андрей. Андрей кӕмӕй дӕ? Бечентӕй. Бечентӕй. Тынг хорз. Тынг хорз. Ме мбалӕн йӕ ном у Филипп, Бекъойтӕй у. Ме мбал та Вадим Засситӕй. Зонгӕ уыдзыстӕм. Ми бон дӕр ма фарстатӕм. Фарстам дӕ. Цӕг, цӕг. Чи дӕ фарста? Дыууӕтӕ дӕ. Цӕмӕй дӕ фарста? Костай чи дам уа иуыл кӕй дам ардут иуыл фылдӕр фыссӕгтӕй. Мӕ цы загътай? Къоста. Къоста. Зынил Къоста кӕй уарзы иуыл фылдӕр. Хорз дӕ, бузныг дын. Куы то дӕ фенат, то дӕ истӕмӕй бафӕрсдзыстӕм. Ерын мыл кӕд ӕртыккаг хатт дӕр фембӕлӕм, нӕ? Адӕм иу микрофон радта. На зонисты. Анимӕ рацӕуы. Рубрикӕ Факттӕ. Ядерон хотыхӕй спайда кӕныны бардзырд раттын йӕ бон у ӕрмӕстдӕр бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕн, фӕлӕ Карибы кризисы рӕстӕг 1962 азы июлӕй 1963 азы маймӕ Кубӕйы Советтон ӕфсадыл командӕ кодта Советтон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголты бӕстӕйы хъайтар инӕлар Плиты Иссӕ. Ядерон хотыхы историйы ӕрмӕстдӕр Иссӕ уыд уый бар, ӕмӕ Советон хицауады уӕлдӕр къухдариуӕгады ӕнӕбафӕрсгӕ спайда кӕна ядерон хотыхӕй. Иссӕйы размӕ дӕр ӕмӕ Иссӕйы фӕстӕ дӕр ахӕм ӕууӕнк никӕмӕуал ӕрцыд ӕвдыст. Иссӕйы дипломатон зонд дуне фервӕзын кодта ядерон хӕстӕй. Иссӕ ссис легендӕ. Сӕрдыгон олимпиадӕты историйы Ирыстоны хуссар хай сызгъӕрин дамгъӕтӕй хъӕуы ӕрфыссын. 1996 азы Атлантайы олимпиадӕйы ӕрцыд нахуыр цау. Дыууӕ ӕмкъласоны, дыууӕ ӕмбалы, иу скъолайӕ иу пъартӕйыл бадджытӕ систы иу олимпиадӕйы стъалытӕ. Сӕ дыууӕ дӕр, Богъиты Вадим ӕмӕ Къахи Къахиашвили, уыдысты Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Олимпиадӕйы историйы фыццаг хатт уыд ахӕм хъуыддаг. Богъиты Вадим архайдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы номӕй, Къахи Къахиашвили та уӕззау атлетикӕйы Грецийы номӕй. Ирыстоны цӕгат хай ис къаннӕг хъӕу Ногир, 12 000 цӕрӕг йеддӕмӕ дзы нӕй, фӕлӕ сӕ рацыд цыппар олимпион чемпион Таймӕзты Артур, Таймӕзты Тимур, Тедеты Эльбрус ӕмӕ Хуыгаты Алан. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы хъӕу куыд дунейы иууыл спортивондӕр, афтӕ. Хаст ӕрцӕудзӕн Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Бирӕ бӕстӕтӕн сӕ къухы цы спортивон ӕнтыст нӕ бафтыд, уый бафтыд Ирыстоны иу хъӕуы къухы. Ирыстон тынг спортивон бӕстӕ у. Дунейӕн радта олимпион чемпионтӕ 15. Уыдонӕй Таймӕзты Артур у олимпиадӕты ӕртӕ хатты чемпион. Андиаты Сослан, Фадзайты Арсен ӕмӕ Хӕдӕрцаты Махарбег та дыгай хӕттыты рамбылдтой олимпиадӕтӕ. Ерысы ма тохы нӕ адӕмы ничи ййафы. Ирыстон хъӕздыг у спорты легендӕтӕй. Мӕнӕ хауцы стыр здонецы хуыйны. Петр. Петр хуыйны. Нӕ, йӕ разы бодыс ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зондзынӕ кӕй номыл у. Но нӕ Нӕ зоныс? Мӕнӕ дын болын. Нӕ зыдтай. Но. Рацу-ма. Рацу-ма, рацу. Петр, дын бол нӕ. Но. Хой дын бол нӕ. Да то дэвсима. Дэвсимары ном дӕ хӕссы Петр, ма ды то нӕ зоныс. Зӕгъ-ма нӕ дӕр дуа ныхос. Дӕ ном кӕй хӕссы? Цагола ой хӕссы нӕ дромон Петр хӕссы Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы ном. Ма мӕнмӕ гӕсгӕ ды спектакль Тамарах фӕцӕн пайдас. Цӕмӕн дзы костай? Никуы зыдта. Актерты дӕр нӕ зондзынӕ. Ды зондзынӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй исты? Но. Ницы дзы зоныс? Но. Рымӕс, куы хъуыды кӕнай? Уымӕй зӕгъын. Исты. Дӕхӕдӕг нӕ фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ? Но, ӕмдзӕвгӕтӕ. Ма дӕ нӕ фӕнды? Но. Нӕ. Уымӕ хурс. Бузныг. Ды зондзынӕ Театр кӕй, нӕ дромон театр кӕй номыл у? Хетӕгкаты Къостай. Кастысты спектакльтӕм дӕр? Актерты дзы зондзынӕ? Но, никӕй. Никӕй дзы зоныс? Уӕд та драматург. Исты драматург зоныс? Къостайӕн исты зоныс? Уӕдӕ цы зоныс? Ищи. Ацы хорз чызгимӕ мӕ фӕнды аныхӕстӕ кӕнын. Цӕй диссаджы эмблемӕйы иуылдӕр ӕй зонынц дыккӕгӕм скъолайӕ кӕй у. Мӕ ацы хорз чызг искуы театры уыдтӕ? Ой, бирӕ хӕттыты. Бирӕ хӕттыты дзы уыдтӕ. Тынг хорз, тынг хорз. Ссардтон, кӕимӕ ныхӕстӕ кӕнын, уый уӕдӕримӕ мын ничи ницы дзуры. Мӕн ма фӕнды бафӕрсын дӕу ахӕм цыдӕр. Цы пьесӕтӕм дзы кастӕ? Пьесӕтӕм дзы кастӕн, афтӕ сӕ нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ дзы скъолайы цыдыстӕм ӕмӕ дзы иу уыдис домбайы тыххӕй, иннӕ Воронты тыххӕй ма иннӕтӕ та нал хъуыды кӕнын, афтӕ иу та уыдис Къостайы тыххӕй, афтӕ театргондӕй истой. Ӕмӕ ӕрдӕбон мын Ворона загътай Воронаты тыххӕй. Иронау зоныс Ворона куыд у? На. Къостайӕн ма ӕмдзӕвгӕ дӕр ис, райдауы ахӕм ныхӕстӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Халон баргъӕвст сындзыл, уадтымы хӕссы, сауайнаджы рындзыл Нары хъӕу хуыссы. Иронау ворон у халон. Ма пьеса, цы пьесӕтӕ мын ранымадтай, уыдонӕй ӕппӕты хуыздӕр дӕмӕ гӕсгӕ кӕцы? Къостайыл кӕцы цыдис мӕ домбайыл. Домбайон сывӕллӕттӕн сказкӕ аргъау. Ӕмӕ Къостайы спектаклӕй зӕй куыд зонын, афтӕ дзы ис ӕртӕ Къостайы. Хо, иу дзы сидзӕргӕсыл уыдис, а иу дзы фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ сами тынг. Иннӕтӕ тынг ницы фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ма зоныс, нӕ театр кӕцы азы сӕвзӕрдис? На. Бацамонӕн нӕй. Цымыдистӕ кӕны? Уӕцы. 1935 азы сӕвзӕрдис нӕ театр. Ма уӕдӕй нырмӕ лӕууы мӕ йӕ куыст кӕны. Ма ирон фысджытӕй та драматургтӕй, ирон драматургтӕй кӕй зоныс? Никӕй. Иу ном дын зӕгъдзынӕн, уый тынг ахсджиаг бынат ахсы Ирыстоны культурӕйы. Йӕ ном у Брытъиаты Елбыздыхъо. Фыццаг ирон драматург у. Ӕмӕ сылгоймӕгтӕй та фыццаг ирон драматург у Кочысаты Роза. Бахъуыды йӕ кӕндзынӕ? О. Стыр бузныг дын. Дзӕбӕх мын у. Хорз, сымах дӕр дзӕбӕх. Дзӕбӕх у. Алӕвӕрд ӕй йӕ куыст кӕны дарддӕр. Уӕ бон хорз. Не знаю, может. Искуы нӕхи ирон театры уыдтӕ? Уӕдӕ. Цы спектакльтӕм дзы кастӕ? А можно не снимать? Я не знаю. Исты та зӕгъ, мӕ дын йӕ ном зӕгъдзынӕн. Нет, я не была в нашем Югостинском театре, как там. Брытъиаты Елбыздыхъойы зоныс? На. Цӕмӕннӕ? Можно мама повторить, но я там мафинджистым, автофинхалджисты ирон нолдан. Гино, Гино, гис ма радзур. Гино, Гино, гис, югаде мафиско нӕ хӕссорга аургъӕвтамӕсӕ. Цӕмӕн афтӕ зӕгъыс, ма дӕ худинаг кӕнӕ цӕй дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ зоныс? Хетӕгкаты Къоста кӕцы аз райгуырди? Пока. Уходим. 1859 азы райгуырдис. Брытъиаты Елбыздыхъо у Ирыстоны драматургтӕй фыццаг. Так уымӕн дӕр бахӕццӕ стӕм. Ирыстоны драматургтӕй фыццаг. Ӕмӕ Кочысаты Роза та сылгоймӕгтӕй фыццаг. Первый класс. Азбука. Да, первый класс. Ваш уровень. Как раз таки да. Спасибо за комплимент. Уӕ бон хорз. Искуы ирон драмон, нӕхи ирон драмон театры уыдыстут? К великому сожалению, знаю, да. Уыдтӕн иу Зои. Ма дзы цы пьесӕтӕм бакастӕ? Сӕфтӕ дыууӕ чындзӕхсӕвы. Сӕ нӕмттӕ сын тынг нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ вӕййӕм бойдӕм уый. Ма театры актертӕй искӕй зоныс? Бирӕ кӕйдӕртӕ мӕхи двоюродный ходарон кусы Везерова Фатима, Хаситы Сосланы зонӕм, Бибылты Сосланы зонӕм, Качмазова мӕгуыр фӕзиани. О, кӕйдӕр сӕ зонӕм, мӕнӕ куыд хуыны? Мадинӕ Сухаку. Нӕ любимый чызг ныл хъуыды кӕнын. Альбина Хугаты. Хугатӕй ма иу драматург ис, ма мӕнӕй Хугаты Георг йӕ ном. Исты пьесӕтӕ дзы кастӕ? Георг пьесӕтӕ. Может, кастӕн, фӕлӕ софтӕ нӕ хъуыды кӕнын. Иу пьесӕйы ис сылгоймӕгтӕ хуыйны. Ма зӕй кастӕ мӕ гӕсгӕ у худӕг ма кӕд дын рӕстӕг фӕзына, уӕд уый ӕркӕс. Нӕмӕнгӕй. Мама нӕхи драмон театрӕй нӕ театрӕй. Нӕ театры актертӕй ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Ӕппӕты тынгдӕр Безерова Фатима, Тъехты Васили, Бибылты Сослан, Уанеты Ӕхсар. Алкӕй дӕр сӕ ранымадтай. И фарста ма, нӕ театр кӕцы азы сӕвзӕрдис, уый зоныс? Кӕд нӕ уынай, мӕнӕн мӕ бон у бацамонын. Зӕгъын 1935 азы сӕвзӕрдис нӕ театр драмон къорды бындурыл. Сӕ зониккам Ростовы. 35 аз бахъуыды кодта. 1935 аз. Ма фыццаг ирон драматург та уый зоныс? Бузныг уын, дзӕбӕх ут. Алӕвӕрд ӕ йӕ куыст кӕны дарддӕр. Ме фсымӕр, дӕ бон хорз. Цы у? Искуы театры уыдтӕ? Кӕсы театр. Мӕ нос театры. Уыдта дзы искуы? Мӕнӕ, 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 стыр, стыр куы у мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕй. Уынысай? Нӕ. Никуы дзы уыдта? Уыдта дзы? Нӕ. Нӕ ӕви у? Нӕ. Хӕццӕ мӕ кӕныс? Нӕ. Уӕдӕ мӕ цӕмӕ цӕуыс? Нӕ у, нӕ у, нӕ у, нӕ у. Никуы дзы уыдта, нӕ? Мӕ дӕ нӕ фӕнды? Цӕмӕннӕ? Театр хорз у, бацӕудзынӕ, хорзӕй цыдӕр фендзынӕ, ахуддзынӕ, комедитӕ дзы вӕййы ӕмӕ вӕййынц тынг худӕг. Ныр дзы нӕ комеди уыдзӕни, усгур Гоци хуыйны, мӕ иу хӕдзары дӕ модитӕн дӕр зӕгъ, дӕ модӕн, дӕ фыдӕн, дӕ ходи фсымӕр кӕд чи дӕн ни хӕдзары, дӕ хӕдзаронтӕн алкӕмӕн дӕр зӕгъ, мӕ иумӕ ӕрбацӕут театрмӕ усгур Гоцийы спектакльмӕ. Фӕхуддзыстут ыл тынг. Мӕ мамӕн ифтар дын зӕгъун. Брытъиаты Елбыздыхъойы зоныс? Брытъиаты Елбыздыхъой. Скъолайӕн ахуыр кодтай? Фыццаг ирон драматург. Хетӕгкаты Къостай та? Зонын. Хетӕгкаты Къостай зоныс? Йе мдзӕвгӕтӕй ницы дӕ бон радзурын? Нӕ. Гино Гино Гис? Иу гӕды нӕм ис. Дарддӕр та? Къонайы хӕссы. Аргъӕуттӕ мысы. Мысы. Ӕндӕр дзы ницы зоныс? Ӕз вообще ничего не знаю. Ма ды цӕмӕн нӕ зоныс? Цы нысан дын ис скъолайы ирон ӕвзагӕй? Ирон ӕвзагӕй? Махаджынымон иу дӕр нӕ райстон. Цацинкод, ницы дзы райстай? Нӕ. Кӕцы къласы дӕ? Третий. Ӕртыккаг къласы дӕ, нӕ? Мӕ фӕнды дӕ базонын Хетӕгкаты Къоста кӕцы азы райгуырди? Ой. Бахъуыды кӕндзынӕ? Давай. Нӕ фӕсайдзынӕ? Давай. Бауӕндун дыл? Давай. 1859 аз. 1859. 1800. 50. 55. 9. 9. Ху. Иронау куыд нымайыс? Дзӕбӕх нымайыс иронау? Ну... Хамадас ма мын бонымы. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, цыппар, фондз, ӕхсӕз, ӕхсӕз, авд, авд, дӕс, аст, фараст, фараст, дӕс. Ӕз дӕр дӕ хуызон куы нымайын, уӕд цӕй диссаг, уӕд цӕгъдзӕн амондджын уаин зонысӕй. Ам дӕм дӕхимӕ цы чингуытӕй? Русский. Ирон дын дзы исы? Ис. Ӕниу бакӕсӕм дзисты. Гӕнӕн ис мӕ бакӕнынмӕ дзы ирон чиныг сисут. Давай. Ага. Ирон, ирон, ирон мӕнӕй. Цы ахуыр кодтат скъолайы? Мах ахуыр кодтам мӕнӕй. Ӕмӕ ма? Дамгъӕтӕ, мыртӕ ӕмӕ цас дамгъӕйы ирон ӕвзагӕй. Цас дамгъӕ ирон ӕвзагӕй? Ирон ӕвзагӕй цыппар ӕртӕ дамгъӕ. Цыппор ӕртӕ дамгъӕ. Хо. Тынг хорз. Цӕй дзӕбӕх зоныс иронау. Ӕз дӕр бацамон мӕнӕй. Мӕнӕй куыд фӕрсгӕу. Цыд. Цыд, цыд, цыд. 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 Ӕмӕ нӕ хой та? Фыд, фыдбӕстӕй. Фыдыбӕстӕйы. Стыр. Ай та? Стыр. Ай та? Хӕст. Хӕст, нӕ? Дӕ бон мӕм не ратӕлмац кӕнай хай цы у, ӕз ын йӕ нысан нӕ зонын. Перевод мын ӕй кӕндзынӕ. Цыд у шауӕн. Афтӕ шауӕн, нӕ? Уырыссагау та? Уырыссагау та шауӕн. Идти нӕ ма ходите, на? Иди ходить. Мама най та? Фыдбӕстӕ, дӕ бӕстӕ. А, нӕхи Ирыстон, нӕ? Чъребац, Цхинвал. Аха. Мама нӕ хай та? Стыр хӕст. Стыр хӕст. У стыр хӕст, да. Война? Адӕм кӕрӕдзи куы хсын байдӕнц вӕййы. Ху. Мӕ ма дзы цы зоныс адонӕй? Исты ма дзы зоныс хорзӕй? Уарзон бӕстӕ. Уарзон бӕстӕ у, дӕ бӕстӕ кӕсы уарзыс. Аха. Ӕринвӕрд не хастама? Én mondom, nincs dar bacamond, nem ezen volt Фӕнды дӕ? Давай. Театр, кӕцы азы сывзӕрдис, уый зоныс? Кӕсы. 1935. Мин? 900. 900. 35. 35. 1931. 1935. Первый. Первый. Ага. Инӕ бахъуыды кодтой ӕрдӕбон дын цы загътон, уый. Къоста кӕд райгуырди? 1859. Молодец. Мӕ театр та? 1935. Первый. Ерын хӕдзармӕ куы бацӕуай, уӕд-иу дӕ мадиты бафӕрс. Куы стодом, кӕд райгуырди, ма дын ӕй куы нӕ зӕгъой, уӕд-иу сӕ тынг фӕхуды, стодом ӕй зонын. Хорз? Хорз. Дӕ къух цӕф. Дзӕбӕх мын у. Бузныг дын. Дзӕбӕх у. Алӕвӕрд атӕ куыст кӕны дарддӕр. Кӕсут, куыд дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ис. Ӕмдзӕвгӕ ӕппӕт дунейӕ. Пухаты Тинӕ, Голландияйӕ. Сӕрмагондӕй проект АЭ Мадӕлон ӕвзаг. Мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Ӕгӕрон уарзтӕй уарзын ӕз мӕ Иры. Ир мӕ авдӕн, мӕ зӕрдӕйы уидаг. Мӕ дадзинтӕ ирон, нӕртон туг зилы. Мӕ уд, мӕ дзӕцц, мӕ мадӕлон ӕвзаг. Фыццаг ныхӕстӕ загътон ӕз иронау. Мӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийыл бӕттын. Мадӕлон ӕвзаг, рӕсугъд дӕ донау, Мӕ уды хъарм низдӕуӕн дын. Рӕсугъд ӕвзаг, алӕмӕты фӕндырау, Дӕуыл Къоста йӕ хъуыдытӕ быдта. Ирон хӕстон фат ӕмӕ ӕрдынау, Знаджы ныхмӕ кӕд кардӕй. Ирон ӕвзагыл ма фсӕрм кӕнут дзурын, Фидар ын йӕ бындурыл хӕцут. Куы амӕлон, мӕ адӕмӕй ӕз курын, Уӕддӕр-иу мыл ирон хъарӕг кӕнут. Не взаг ирайнаг ӕвзӕгтӕм хауы, фӕлӕ сӕ тынг хицӕн кӕны. Иуӕй уымӕн ӕмӕ индоевропӕйаг адӕмтӕм уыдонӕй цалдӕр ӕнусы ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ цардысты Кавказы, иннӕмӕй та тӕтӕр-монголы ӕдзухон хӕстыты фӕстиуӕгӕн аланты паддзахад ныппырхытӕ ӕмӕ сӕ хӕхтӕм сӕхи айсыны сӕр бахъуыд. Фӕлӕ не взаг афтӕ тыхджын разынд, ӕмӕ мӕгуыр не ссис, фӕлӕ фӕхъӕздыгдӕр йӕ сконд ӕмӕ арӕзтӕй. Уымӕ гӕсгӕ стыр дисы ӕфтыдта уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты. Зӕххыл ӕвзӕгтӕ бирӕ ис, фӕлӕ сӕ мадӕлон ӕвзагӕй зынаргъдӕр иу дӕр нӕу. Зӕрдӕйыл уый куыд ӕндавы, афтӕ никӕцы. Зынгзӕрдӕ поэт Дзуццаты Хадзы-Умар мӕнгӕй нӕ фыста, зӕгъгӕ, уадз фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Козаты Исидор та фыста, зӕххыл куы нӕ цӕриккой Ир, уӕд дуне уаид къахыр.